pasa o qué te ocurre? ¡Anímate! ¡Hippo! ¡Papá! ¡Estoico! ¡Mamá! ¡Randy! ¡Hippo, mi muchacho! Oh, tío. Eso debió doler. Hippo está muerto. Oh, papá. Deberías haberme dicho que estabas muerto, papá. Papá, ¿dónde está mi paracaídas? ¿Paracaídas? ¿Y por qué tengo este acento, papá? No tiene sentido, papá. Al menos te tengo a ti, mamá. No. ¡La bota baja! Debería haber entrenado mi paracaídas, papá. La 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 la